Шупашкарти иккӗмӗш ТЭЦри мазут управӗ сирпӗннӗ, унта пушар хӑласма тытӑннӑ. Ҫавна май инкек вырӑнне васкавлӑн ҫӑлавҫӑсем пырса ҫитнӗ. Телее, ку чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗ йӗркеленӗ вӗренӳ тревоги ҫеҫ пулчӗ. Сварка ӗҫӗсем ирттернӗ май Шупашкарти иккӗмӗш ТЭЦра мазут упракан тӑватӑ резервуартан пӗри тивсе илнӗ. Ҫавна май 20 пин тонна яхӑн упракан резервуарӑн тӑрри сирпӗнсе кайнӑ. Шӑп ҫакӑн евӗр инкек сиксе тухнӑ МЧС вӗренӗвӗн йӗркипе. Шупашкарти иккӗмӗш ТЭЦра пурӗ тӑватӑ мазут управӗ. Кашнине мазут пиншер тонна яхӑн кӗрет. Шӑп вӗсенчен пӗринче юсав ӗҫӗсем ирттернӗ чух мазут тивсе илнӗ. Ҫавна май пурӗ вунӑ ҫын шар курнӑ. Вӗсенчен пилӗккӗшӗ вилнӗ. Авари сиксе тухни хулана хӑрушсӑрлӑх кӑларса тӑратать. Ӑна пула 30 пине яхӑн ҫын электроэнергисӗр тата ӑшӑсӑр тӑрса юлма пултарать. Мазут ҫунни питӗ токсичная япала. Ҫывӑха ҫывӑхра кунта ытти предприятисем пур, ҫавсем ҫинелле пӗтӗм тӗтӗм токсичная япала ӗнтӗ вӗҫсе каять. Пушара ахаль сӳнтереймӗн, ҫавӑнпа та пушар сӳнтерекен транспортсӑр пуҫне ятарлӑ техника та кирлӗ. Калӑпӑр, ҫакӑн пек кран евӗр ҫӳлелле хӑпаракан насос кӑпӑк сапать. Шывӗ резервуарӗсене сивӗтет ҫеҫ. Насосӗ вара ятарлӑ кӑпӑк тапӑнӑвне ирттерет. Ҫапла пӗр сехетре тискер пушар сӳнет. Паллах, ку вӗренӳ ҫеҫ. Чӑнласа инкек тухсан пачах та урӑхла лару-тӑру пулма пултарӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин тата Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗ Станислав Антонов вӗренӗве пысӑк хак пачӗҫ. Вӗсен шучӗпе ҫакӑн пек мероприятисем ирттерни сасартӑк сиксе тухакан инкексемпе хӑвӑрт кӗрешме май парать. Ӑна валли юлашки ҫулсенче чылай ятарлӑ техника та туяннӑ. Сӑмахран, ҫакӑн пек вырӑнтан вырӑна куҫакан управлени пункчӗ патшалӑх хыснине 5 миллион та 300 пин тенке кайса ларнӑ. Ятарлӑ чатӑр 630 пин тенке. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика.